Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi 23 Desanm. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, en lakaz Pointe Cabri, Baie Sainte Anne Praslin, in konpletman detri dan en dife bomaten. STC i dir ki i pe rankontre bokou difikilte pour li kapab vann poul ki'n prodwi lokalman e lakantite poul ki i pe stoke pe anmenn en lapert pour sa lakonpannyen. Osi dan bilten, bann etidyan Lenstiti Nasyonal pour Letid Lasante e Sosyal i ekspekte bouz dan zot nouvo lekol an Zanvye. Sa apre ki Minis pour Lasante Peggy Vidot in resevwar lakle sa nouvo fasilite bomaten. Avek gro lapli ki pe koz ankor linondasyon e lezot dega, travay in konmanse pour debous larivyer Ile Anmar dan trwa distrik. Sa i Anse aux Pins, Cascade e Pointe Larue. Bilten an detay, en lakaz Pointe Cabri, Baie Sainte Anne Praslin in konpletman detri dan en dife bomaten. Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz ti ganny enformen zis avan midi ki ti annan sa dife e ti deswit deplway en kenzenn zonm avek de masin tenny dife pour esey met sa dife anba kontrol. Letan nou'n ariv lo scene, nou'n war ki dife ti'n fini konmans, fini devlope dan staz devlopman. E la nou'n konmans fer bann initial attack. Me problenm ki nou'n rankontre en pti pe se delo, akoz dan sa landrwa la napa delo, kot nou ti bezwen servi en masin pour al sers delo pour feed sa lot masin ki la. E in pran nou apepre 45 minit pour nou kapab met sa dife anba kontrol. E apre osi 1 erdtan edmi pour nou kapab kontenn li konpletman. E osi mon pe profit sa loportinite pour mon kapab dir ki bann dimoun konsernen ki annou get en pe dan sa landrwa kot nou kapab met bann fire hydrant, akoz nou war konstrent se delo. Si nou napa delo pour nou tenny dife, nou pou war i pou pran plis letan pour nou atak sa dife e pour met li anba kontrol. Pour le moman, nou pa dan staz pour nou kapab determinen ki mannyer sa dife in konmanse, me investigation is ongoing. E osi nou annan bann zofisye lapolis osi ki pou la, pe sentri pour konman proteksyon sa landrwa ziska ler investigation i fini. Lapolis i dir ki napa personn ki'n ganny dimal dan sa lensidan. E la, pandan sa peryod kot bokou dimoun pe aste bann dekorasyon oubyen lekipman elektronik, Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz i dir i enportan ki dimoun i fer atansyon kwa ki zot pe aste pour ki i pa koz en dife. Nou bezwen fer sir kalite lalimyer ki nou pe aste. Parey i annan lalimyer ki, mon konnen i annan bann cheap stuff ki nou bezwen veye letan nou aste, nou bezwen fer sir bann ki nou aste i rekomandab pour nou servi dan lakour, e osi letan nou plug li, nou met li on, fer sir ki nou tenny li avan nou al dormi. E menm si nou pe deplase pour nou al okenn aktivite pandan sa festive season, nou demann, mon advise zot pour zot tennyen, pa kit li on, akoz lakaz i unattended, ou pa konnen ki kapab arive par deryer nou ledo. E sa i en pti pe mon bann advice ki mon pou donn zot. Annou pa kit lalimyer alimen. Oubyen kanmenm nou kot lakour, letan nou al dormi, nou war nou pe kit lalimyer, non. Nou bezwen tennyen akoz sa bann eleman dan sa bann lalimyer i kapab sofe. Letan i sofe, i kapab konmans en dife, e letan en dife, letan ou pou fer levanter ki ou lakaz i anflanm avek dife, san savwar ki nou ti pou tenny sa keksoz. Bann etidyan Lenstiti Nasyonal pour Letid Lasante e Sosyal, NIHSS, i ekspekte bouz dan zot nouvo lekol an Zanvye. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, in resevwar lakle sa nouvo fasilite bomaten avek Managing Director lakonpannyen konstriksyon Vijay Construction, Msye Vijay Patel. Sa ti fer pandan vizit ki Prezidan Ramkalawan ti fer laba pour vwar travay final ki'n ganny fer lo sa lekol ki baze Mont Fleuri. Sa proze i en kado Vijay Construction pour gouvernman ki'n fer atraver sinyatir en Memorandum of Understanding ki ti sinyen an Zanvye sa lannen. Ti alafen vizit ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer kot nouvo batiman Lenstiti Nasyonal pour Letid Lasante ek Sosyal, NIHSS, ki Msye Vijay Patel ti remet bann lakle avek Minis Peggy Vidot. Sa i dezyenm vizit ki Prezidan i fer laba, avan ki louvertir ofisyel nouvo fasilite ki Minis Peggy Vidot i dir pe prevwar pour le 23 Zanvye 2023. Mon kapab dir mon tre enpresyonnen, tre enpresyonnen avek sa building. pour nou ki ti vwar li avan travay ti konmanse e pour fer en konparezon avek sa ki i ete la ozordi, nou kapab dir pour dir i en gran transformasyon. E i en building ki'n ganny fer byen, very good finishing, e ki i ava sifi pour cater pour nou bezwen konman en lekol lasante pour le moman. Ozordi nou'n ganny donn lakle, so teknikman nou kapab konmans fer nou bann mouvman, me nou ankor pe esper serten keksoz pour finalize. E nou pe regard larantre lekol NIHSS konman dat ki nou pou ouver. Aktyelman, lekol NIHSS i annan 240 etidyan ki pe swiv diferan progranm dan domenn lasante ek sosyal. I annan nef laklas an tou, bann laklas i bann diferan grander, i annan de gran laklas, apre bann lezot laklas i en pti pe pli pti. Me selman pli tar nou annan bann opsyon pour nou fer bann laranzman pour ki nou annan plis laklas atraver bann movable partition ki nou kapab enstale nou menm, akoz nou annan bann group etidyan ki varye, nou annan bann group ki gran, nou annan bann group ki pti. So, nou pe mazin anmenn sa bann opsyon pour nou kapab fer sir nou en pti pe pli fleksib lo lafason ki nou fonksyonnen. Msye Ali i dir ki bann fasilite kot sa nouvo lekol, ensi ki son lokasyon pou en lavantaz pour bann etidyan, osi ki pour bann travayer. An se moman, nou bann etidyan, e sa in trend dan lepase, en bon pe nou bann etidyan, ensi ki nou bann staff i reste dan rezyon sid. So, mon mazinen sa i en lavantaz deza, e an term bann fasilite ki annan dan distrik Mont Fleuri, apre dan zanmirant lavil. So, i fer ki sa lokasyon i bokou pli ideal ki kot nou ti ete oparavan. In pran lakonpannyen Vijay Construction 9 mwan pour konplet sa proze. Well, we made an agreement and it's delivered. That's all I can say. Menm si i en nouvo lekol, zot in kapab gard en parti son arkitektir ki pe debout pour plis ki 70 an. Apard ki en sant formasyon pour etidyan lasante, sa batiman ti lakaz ners Prenses Elizabeth ki ti konstri an 1950. Zot annan okenn plan pour sa lekol kot bann marmay i ete aktyelman? Bon, sa lekol kot bann marmay ti ete aktyelman ti en lopital pour chronic sick e i ti ganny konstri avek sa an tet e tou bann spesifikasyon laba i fer ki i en bon landrwa kot nou kapab reouver li konman en lopital pour dimoun ki bezwen ganny rehabilitate. An se moman, nou bann pasyan ki bezwen sa, i dan sa North East Point Regional Home, e landrwa i en pe sere, e alor i annan en plan ki, en posibilite ki nou bezwen retourn kot sa lopital, me i pou bezwen en pe travay. Delegasyon ti osi diskit travay ki reste pour fer, parey landscaping, koneksyon delo ek kouran, e osi baraz otour sa batiman. STC i dir ki i pe fer pert an rezilta lakantite poul lokal ki i pe stoke dan son cold store. STC in dir ki zot napa okenn poul antye, apard ki poul lokal, me zot annan bann bout poul enporte pour vann. Sef Egzekitif STC, Siana Bistoquet, in dir ki stok poul lokal pou tenir pour plis ki 10 mwan, e rezon prensipal i ki lavant i dousman, i akoz pri poul lokal i pli ser ki poul enporte. STC ti pe koz apre ki gouvernman in anonse ki pou annan en rediksyon dan lakantite poul enporte ki enportater i fer vini. An se moman, STC i annan li 115 tonn poul lokal dan stok. Mazorite sa bann poul ki antye pe osi ganny stoke kot Cold Store CCCS. STC in dir ki zot napa okenn poul antye apard ki poul lokal, me zot annan bout poul enporte. Sef Egzekitif STC, Siana Bistoquet, in dir ki zot pe fer en gran lapert an rezilta kantite poul ki zot pe stoke. Nou pe koz sis container e nou cold stores at the moment pa pe kapab tenir sa kantite stokaz. Ki nou'n bezwen fer, nou pe bezwen lwe cold storage CCCS pour nou kapab store sa bann poul. I pe kout nou 200 000 roupi par mwan. Prezan sak fwa ou anmenn sa poul, sak fwa ou pou al serse, i annan en kou ki atase avek. Pour le moman nou pe vann 15 tonn poul par mwan. Nou annan nou 115 tonn. Savedir nou stock i pou last nou over 10 months. E si nou pou kontinyen koumsa, lo kote STC, STC pa pou kapab soutenir sa. Nou bezwen war en fason, en solisyon, ki mannyer nou kapab deplete sa stock ki nou annan. Ki difikilte ki annan pou vann, se demann. Napa sa kantite demann lo market pou poul lokal. En legzanp, low earner family, let's say, zot annan zot kat ou senk manm dan en fanmir. Petet zot kapab afford en poul 1 kilo, ou kapab kwi ou pou manze senk dimoun kot en lakour. Me poul lokal i from 1.3, 1.8 kg. Savedir, si en dimoun ti pou aste li, en fanmir ki en low earner, i ti pou aste li en poul 1 kilo ki kapab kwi pou son fanmir, i sifizan, i pa kapab gannyen. Dan plas aste en poul 60 roupi, i pou bezwen al aste li en poul 120 roupi. This is why bann poul lokal pa pe vann. En lot prodwi ki konsomater i aste i bann poul an morso. Me nou napa en license pou process lavyann e nou napa fasilite. Nou fasilite kot nou store lavyann i deza dan en degenn kot nou pe sey fer en lot cold store pou nou kapab amelyor nou servis e pou nou kapab bring down the cost osi. Akoz la pou lemoman, sa bann cold store ki nou annan i dan en leta kot i pe manz en kantite kouran, i kout nou en kantite pou fer marse, e trwa kar ladan i annan nek i kase, nou pe peye tou lazournen pou aranze, akoz son leta in fini, zanmen in ganny maintain. E la pou lemoman nou annan en nouvo cold store ki nou'n konmanse, Bois de Rose. Hopefully by July next year, July, August, i pou'n fini. E ler i fini, nou pou annan en processing area ladan. E from August next year, wi, nou pou kapab ede pou process en pe poul. Bann fermye ki sonny poul i dir zot siport desizyon pour ki lakantite poul enporte i diminyen lo marse lokal. Zot in dir ki sa i a permet zot pour pli byen kapab vann zot prodwi. Enportater Global Supply Centre in osi dir ki i an faver sa desizyon e pare pour siport prodikter lokal. Mick Roucou i propriyeter Rooks Farm Anse Boileau. I annan de kazo kot i sonny anviron 8000 poul pour lavyann dan sak kazo e i normalman vann poul sorti dan en kazo alafwa. Tou le mwan, i ti abitye touy 7500 poul, me resaman i pe rankontre serten difikilte, i siport desizyon pour redwir lakantite poul enporte ki antre dan pei. I en bon desizyon, menm si i reste ankor en bon pe travay pour fer. Parey nou tou nou konnen, it's a decision in ganny pran today, but par deryer, i devret ganny siporte par bann polisi ki ase for, ansanm avek bann partner ki dan sa sekter pour ed sa desizyon ki'n ganny pran pour kapab fer li mars byen, pour nou kapab ganny sa rezilta ki nou anvi gannyen avek sa desizyon ki'n ganny pran ozordi. Menm si nou rekonnet ki i pou pran en pe letan, i pa pou ariv as easy as kekfwa nou pe ekspekte, me selman it's a step in the right direction. Ki dernyen fwa ou ti vann en kargezon poul avek STC? Mon'n vann end of November. Me selman December mon pa'n slaughter mwan. Akoz mon ti ganny dir mon pa pou kapab ankor. So prezan mon pa'n fer. This is why ou war i annan en kazo anler ki ankor vid, ki mon ti sipoze la Desanm pe slaughter pour mon vann, pour mon kapab osi pey mon bann depans ki mon annan monthly. Ou annan ou travayer pour peye, ou annan tou sa bann keksoz ki pe marse, ek sa bann mezir, dimoun, bann fermye, i ava ganny en pe konfidans pour ale, pour al sonny poul. Akoz nou pou konnen pour dir letan nou'n fini sonny nou poul la, pou annan landrwa pour vann. André Sopha i chairman Lasosyasyon Fermye Praslin, in dir ki fermye poul i annan menm konsern ki bann lomaye e in dir ki i ankor annan bokou defi pour sirmonte, sirtou an sa ki konsern marse pour vann zot prodwi. Nou, nou issue sete nou annan market. Me si nou napa market, nou pa pou kapab kontinyen prodwi. Mon annan fermye la ki annan ziska apepre 20, 30 tonn poul dan kontener, pe esper fason pour debite. STC in fini dir nou pour dir aktyelman la i pa pe pran, akoz i napa lespas, i osi annan apepre 100 e kek tonn dan store. Ki ou krwar the next step forward i ete? Si nou ganny ed, letan mon pe dir ed an term konstriksyon lo manze, Then nou prodwi pou reste en nivo ki affordable pour tou dimoun. Nou'n tande dan Bidze ki in koup konsesyon. Me sa i pou anmenn en gran, en pake problenm pour prodwi lokal. I pou fer ki fermye zot prodwi pou mont en nivo ki piblik pa pou kapab afford. Akoz ou nou tir sa konsesyon, sa konsesyon i form parti zis manze ki nou pe donn nou zannimo, enkli poul. About 70 poursan, be si zot tir sa, sa poul ki nou pe vann 45 roupi la, i pou ariv ziska 60, 70 roupi. E i pa pou viab pour nou kontinyen laferm. Enn bann enportater, Global Supply Centre, in byen akeyir desizyon pour fer desann lakantite poul enporte. General Manager sa lakonpannyen, Vinu Gopal, in dir ki i pare pour aste poul avek bann fermye lokal, me ki bann difikilte standar fodre ganny adrese avan. 80% of our sales goes to HoReCa, hotels and resorts and restaurants. And these five-star hotels need a proper traceability records if anything goes bad, any food poisoning happens, anything. So which we have been informing earlier also to the Minister of Agriculture, saying that create a system wherein the farmer can maintain these records. It's not a big job. It's a very, very decent way of doing it, like from the slaughtering time, the production time, what is the temperatures they are maintaining, once it is packed, what is the batch number for it, what is the production date, what is the expiry date. That's it. And pack it into the boxes properly and send it to us. Then it's very easy for us because we have a batch code on it. Once we supply to any five-star hotel, tomorrow any food poisoning happens, they come back and they catch Global. Global have all these records to show them it's not about the product, maybe it's somewhere in between. So this is called traceability. Round the world, this is compulsory. Any people who is handling food, they should have a traceability record. So that's the reason we are forced to import, because we don't have all in place. How far is Global prepared to go to increase the capacity of local producers? See, we are ready. Like, you know, if I'm trying to import, if everything is in place, I can even stop my importation. You see, again, what we are buying is to sell to the customer. So we need to meet the demands and requirements of customer. Say example, whole chicken. Whole chicken, we import, we support halal certification, we support traceability certification, and we sell to hotels. Same way, if local chicken is available, then we don't import. Now, coming to the next step is, how consistent is local supply? We need to understand, we need to respect the farmers' problems. It's not that every day they can produce and every month is consistent. We also know that they have some drawbacks to be met. So we will ask the farmers, "What is your capacity?" Then we see each month how much they can produce. From that, we can take the stocks and remaining we can import. So this way, we are win-win situation. Like, farmer is benefited, whatever is produced, we are ready to buy. We are benefited that there is no out of stock condition in between, so that we can import a quantity. This is all about working like partners. We are always okay for that. Gravye e lezot sediman pe ganny tire pour deblok larivyer ki travers ex Onezime Estate Anse Aux Pins. Bi sa proze se pour anpes linondasyon letan i annan gro lapli. Sa se Lazans pour Lenfrastriktir an kolaborasyon avek Departman pour Sanzman Klima e Lanvironnman ki pe siperviz sa proze ki pe kout anviron 2 milyon roupi e ki sipoze konplete dan 4 semenn. Menm proze pe osi deroule dan de lezot distrik kot sitiasyon i kritik, sa i Cascade e Pointe Larue. Se anndan kot ansyen Onezime Estate Anse Aux Pins ki travay in konmanse pour tir gravye, labou ek lezot sediman ki'n akimile dan trwa larivyer. Sa i larivyer ki sorti Capucin, Grand Bassin ek Karyol e ki devye dan lanmar e ki answit al fini dan lanmer. Sef Egzekitif Lazans pour Lenfrastriktir, Jitesh Shah, i dir ki letan sa bann larivyer i bloke, zot parmi bann rezon prensipal akoz i annan linondasyon e ki koz lezot dega dan sa distrik. Nou war pour dir ler i annan gro lapli, akoz sa kantite silt build-up ki'n arive dan sa lanmar avek sa bann larivyer, nou war pour dir i pe afekte bann lakaz, nou pe ganny en pe flooding. So, plito i pour nou tir sa siltation ki'n build up over many years, i fer kantite lannen depi ler en desilting in ganny fer dan landrwa ki la. Zis pour donn en pti pe plis kapasite sa bann larivyer, pour ki ler nou ganny sa gro lapli, nou konnen pour dir nou increase volim ki sa bann larivyer i kapab pran avan i konmans afekte dimoun. Nou'n konmans kot i debouse devan, sa i landrwa pli enportan pour nou kapab fer sir sa flow i ale, and then pli ale nou travay backwards, kot son lenpak i vin mwens, mwens, mwens as we move further back. Lazans pour Lenfrastriktir pe travay ansanm avek Departman pour Sanzman Klima ek Lanvironnman lo sa proze ki pe kout 2 milyon roupi pour debous apepre 500 met longer larivyer. Travay sipoze konplete dan 4 semenn e tou aksyon neseser pe ganny pran pour anpese ki menm problenm i arive sak fwa i annan bokou lapli. Next year nou anvi konmans met bann markers dan bann larivyer pour nou war kote silt pe build up, nou konnen lekel bann nivo akseptab, konman i konmans desot sa nivo, then nou kapab fer provizyon dan bidze son lannen apre pour nou kapab fer sa louvraz. Nou pa les li ariv en nivo kritik. Nou'n fini met sa bann markers kot nou konnen ki bann acceptable levels of silt. E gravye ek lezot sediman ki pe ganny tire dan larivyer pou ganny servi dan lezot proze. Lo kote sediment pou ganny tire, pa pou ganny kite la. Pour le moman, i zis pe ganny temporarily ziska ler zot kapab load it and tire. I annan de landrwa kot nou pe anmenn sa, depending on the quality of the material. I annan serten ki pe al kot landfill pour ed en pti pe avek nou problenm ki nou annan laba kot i mank materyo, ler i annan dife and all of that. So, i annan serten materyo ki kapab ganny servi pour sa. I annan serten ki pe ganny stockpile Perseverance ki kapab ganny servi ler i annan bann proze pour nou kapab raise bann level. Pa pour nou met anba fondasyon, selman pour nou met otour ler nou pe raise level bann site ki nou pe fer. Sa proze pour degorz larivyer i zis premye faz en pli gran proze ki Lazans pour Lenfrastriktir i anvi enplimante Anse Aux Pins pour ranforsi miray ki tenir bor larivyer. I annan serten landrwa kot, obviously, ler ou'n fer sa desilting as well, deza i annan landrwa kot bann embankment pe konmans manze, pe konmans collapse en pti pe. E i annan serten landrwa kot i en pti pe kritik, kot i pros avek lakaz dimoun. Ler nou fer sa desilting exercise, the point of sa is pour nou increase velosite sa delo. So nou konnen pour dir ler nou'n al fer sa, sa bann embankment pou ganny manze pli vit. So i annan bann landrwa kritik ki nou idantifye kot nou bezwen fer bann isolated rock armouring, zis pour nou kapab protez sa landrwa, protez lakaz dimoun as well. So sa pou ganny fer konman faz 2. Pour le moman, avek bidze ki nou ti annan sa lannen 2022, nou pe zis esey fer sa desilting works lo li menm, pour ede avek sa flooding. Epi boner lannen prosenn nou pou bouze avek sa bann rock armour. Travay pour degorz larivyer ek lanmar pe osi deroule dan plato Pointe La Rue, obor kot ansyen flat SACOS, e Cascade, pre obor vilaz Saint André. I annan 88 ka aktiv COVID-19 dan pei an se moman, sa i dapre dernyen mizazour sorti kot Minister Lasante. 59 i lo Mahé, i annan 20 lo Praslin e nef lo La Digue. E vi ki laplipar dimoun pe rasanble an group pandan sa peryod festivite, Minister Lasante pe demann tou dimoun pour reste vizilan e kontinyen pran bann mezir prekosyon pour anpese atrap lenfeksyon. Menm si i nepli obligatwar pour met mask, toudmenm i konseye ki dimoun i met mask byen, sirtou dan bann landrwa kot i pa posib pour gard distans sosyal avek lezot. E Minister Lasante pe osi konsey dimoun ki annan problenm respiratwar pour evite melanz avek lezot. Okenn dimoun ki teste pozitiv pour COVID-19, zot ganny rapel pour reste an izolasyon pandan omwen 7 zour. Oditer Radio Sesel i kapab aprezan ganny transmisyon Radio Sesel lo en frekans FM. Bann dimoun i resevwar resepsyon apartir Saint Louis, sa i lo frekans 99.4, Anse Soleil i lo 94.2, Ferryland lo 91.5, e oditer ki resevwar resepsyon apartir Baie Ste Anne Praslin, sa i lo 106.6. Lo sa nouvo frekans, oditer Radio Sesel pou kapab apresye en pli bon kalite son konpare avek frekans AM ki zot ti lo la avan. Antretan, servis Radio Sesel lo AM i kontinyen parey labitid. Grand Case in fer en donasyon plizyer komodite esansyel pour bann zanfan orfelina Sainte Elisabeth. I fer dezyenm lannen konsekitiv ki Grand Case i fer donasyon avek sa kouvan orfelina Sainte Elisabeth. Dernyen fwa zot in fer en donasyon ti lannen pase. Sa donasyon Grand Case i enkli bann provizyon ki zanfan i byen bezwen, tel konman dile pti baba, napi pti baba, zouzou pour Nwel, parmi lezot ankor. Zofisye relasyon piblik pour Grand Case, Shama Amesbury, i dir Grand Case i swete ki zot donasyon i fer en diferans dan lavi sa bann zanfan, e en responsab orfelina Sainte Elisabeth ti remersye Grand Case pour sa donasyon. We know how hard it is, we know how much work you do, and we know that you depend on outside assistance to be able to care for and provide for the children who live here and who you take care of. So we're happy to be able to do that. We hope that the items that we've brought are items that can be put to good use. I know that you're always in need of formula for the small babies and diapers. I know how fast they go through diapers. And we thought we'd bring also some toys, some things for them. I mean, it is Christmas time at the end of the day. And of course, some other items for the slightly bigger children as well. We just hope that whatever we've managed to bring today will be of assistance and will be good for you, for the children. Nou dir zot en gran mersi pour sa bann keksoz ki zot in donn sa bann zanfan. Sa i ava anmenn bokou led pour nou e ki Bondye i beni zot touzour, zot travay, zot fanmir, e Joyeux Noël e bonn ane zot tou. En loto in ganny vwar dan delo Providence vizavi pon dan zanmirant bann apartman Pangaea Beach, ki ti annan de dimoun dan sa loto, me lapolis in konfirmen ki personn pa'n ganny dimal. Sa aksidan ti arive granmaten. E la ki nou pe antre dan sa moman festivite ki annan bokou parti, lapolis i ankor enn fwa pe demann drayver osi byen ki pasaze, pyeton pour pran zot responsabilite ler zot lo semen e sirtou pour pa dray anba lenfliyans lalkol e selekte en dimoun ki pa konsonm lalkol pour dray. Eskize. Santer konpoziter popiler Gato in kondannen a 1 an prizon pour lofans trafik drog asis. Derek Mike Bonlam, koni konman Gato, pou osi bezwen pey en lamann 15 000 roupi ki pou peye dan en lespas 3 mwan apre ki in sorti dan prizon. E si i pa peye, i pou kondannen ankor 3 mwan prizon. Lakour Siprenm ti pas sa santans lo li boner sa semenn, apre ki le 17 Zilyet 2020, 904 granm asis ti ganny dekouver dan en loto ki ti anba son responsabilite Perseverance, distrik kot i reste. Msye Bonlam i annan 30 zour pour li fer apel kont sa santans. Se avek perseverans e gidans Bondye ki Msye e Madanm Joseph Boniface i dir zot in arive selebre zot 53yenm laniverser maryaz. I fer 2 an depi ki zot pa'n selebre laniverser maryaz avek lezot manm zot lafanmir akoz pandemi COVID-19. Sete an 1969 ki Joseph e Marguerite Boniface, byen koni dan distrik konman Madanm Yvette e Msye Carlo, ti marye dan legliz Sen Franswa Dasiz. Sa koup ti antoure dan menm legliz ki zot ti fer promes pour kontan kanmarad pour lavi avek zot 10 zanfan, pti zanfan, aryer pti zanfan e zanmi. Msye e Madanm Boniface pa'n kapab vin renouvle zot ve pandan sa 2 dernyen lannen akoz pandemik COVID-19. Pandan son sermon, pret laparwas, Per Yves Ngoregi, ti fer remarke ki Msye e Madanm Boniface in met Bondye premye dan zot relasyon, malgre difikilte ki zot in kapab rankontre, e se sa ki'n fer zot lanmour dire. En msye, en madanm, zot ganny ini par lyen maryaz. Se Bondye li menm ki lamour, ki sours lamour, ki met zot ansanm. E donk, si i annan difikilte, i annan zis ki zot bezwen al laba dan sa lasours pour pwize ankor sa lamour, pour refer zot lafors, pour refer zot leker. Sete avek bokou lemosyon ki Marguerite e Joseph Boniface ti renouvle zot ve maryaz anver Bondye pour sa 53yenm laniverser temwannyaz zot lanmour. Ou langazman matrimonyal avek ou madanm Marguerite ki la dan ou kote? Wi, mon Eski ou oule renouvle ou langazman matrimonyal avek Joseph, ou msye, ki la prezan dan ou kote? Manm fanmir e zanmi ti felisit Msye e Madanm Boniface pour sa zoli temwannyaz fidelite e lanmour. E lo non kominote parwas Sen Franswa Dasiz, pret laparwas e responsab pastoral ti ofer sertifika e en kado, enkli en labouzi, konman siny prezans lalimyer Bondye dan lavi sa koup. Msye e Madanm Boniface i rakont nou en pe zot parkour, konman temwannyaz zot lanmour. Mwan, nou ti travay kot msye Joseph Albert, nou de. Mon ti dekok koko, li ti kant koko. Be ler mon fini, ler li fini kant son koko, mon pankor fini dekok mon koko, i vin donn mwan lanmen. Fini, ler midi, mon monte, i tay an montan, vin koz dir mwan depi Anse Boudon ziska anler 2 er. Annan de pti marko i pe tay tay deryer mwan, be li ti'n santi, koz dir mwan ziska kot mwan. Be nou'n koumsa, apre, nou'n kontan. Dan li ti annan 17 an, 18 an, mwan ti annan 16 an. Mwan, mon dir ek manrmay, lavi pa fasil. Kantmenm ganny en pti problenm ek zot partner, en pti keksoz, en pti diskisyon, aksepte, priye, anmenn devan Lesenyer. Lesenyer ki pou kondwir nou, pou fer nou fer reste pli lontan kanmarad. Si sakenn nou manz labous ek kanmarad, nou pa pou al lwen. Enn i manz labous, lot i bezwen soumet en pti gin. Kan nou konn koze, nou bezwen fer konmsi nou pa konn koze. Apre tanto, problenm i rezoud. Zis donn en pti lebra, aswar pou dormi. Enn i dodo lo sa lebra, nou fini aranz zafer. Ankor dire, rakont nou en pti pe sa zistwar, en zoli zistwar. Be non. Ler mon ti zwenn li, savedir li, avan, ti pas pase lakour li. Manman ti byen kontan li. Wi, manman ti byen kontan li. Me ler veye koko isi laba. Ale, kot koko konmans veye, dimoun ti ale, ti al dir manman. Mon donn zot konsey, fodre zot ekout zot madanm en kote. Konpran? Li madanm, li bon, li pa bon, fodre ou ekout li. Madanm osi, fodre ou ekout son msye. Konpran? Fodre zot aranze sa. Si ou pa aranze, keksoz pa pou marse. Tou kan diskisyon pou arive. Anler i vini pe diskite pa kwa. Ou zanmi, ou pa ekip li, ou les li. Anler i tann dimoun, i dir, a, tel isi, tel laba. I pou vini, i kontan ou. Tou nou frer, ser, fanmir, e zanmi osi, nou santi nou fyer. Vi ki mon manman i annan 53, in arive, pe selebre son laniverser 53 an. Vi ki mwan osi, mon annan 53 an. Savedir sa bann letan, mon ti ankor linyorans. Mon pa'n zanmen trouv maryaz mon manman. Me selman la, sa renovasyon maryaz mon manman, mon fyer ki, epi met nou tou nou fanmir ansanm, petet lezot i a swiv sa bon legzanp mon manman ki devan nou. Pour Madanm Marguerite Boniface, ti en doub selebrasyon, akoz i ti pe osi selebre son 75yenm laniverser pandan sa seremoni. Bonswar.